Bongkrui chainong aphan kachunep kadokwe John Narkep an plengtanglo. Dolamara long ingdeng thomkep rahini zonal Karbi Youth Festival ki jutsiar ni mesen pen pachunpon. Jengkha KCS zona hin penta hawar Karbi resonim so rongaje mesen pen ki jutpon. Kardom pini adaba birta long pen ilisangpi marvelous rong parpi nonarjuik tha birta angton pen. Kedamtang achiklo chitini phai phoning vi lakhain koi raisi Borjan constituency angkang Central Range Manja Karbi Anglong East Division ke parlo rong plimplam monsing tiron arong amikar bidya sing timunga hem achainong api John Thomaphan bongkrui kachone pon mate pathi de kanglo. Lason se kedamtang chitini phai thom ke ba jo sitame rong plimplam kangching tiron arong amikar Dilip tirang ke pangreng achainong John Thomaphan ta pathi de kanglo. Lapen phong thom ke chok tu preni phai kre ke thom adap theang prin prelia por malom rong plimplam sarthe kram sa rong mikar hem chandro kram sa chainong api lapen aso amethang abiri along pen labangso abongkrui pathilo lapen api aphan ke ephar chotikang dedlo. Labangso alamaputhak WWF lapen Forest Department atum RDPC preni phai kre clear ni adimalong an camera fitting asai long pho an bitikanglo. Lapen kepang thega sai claim si kinebji aphan bor I pon bomlo. Halapu hawara rat kedo kedam kaphere pensi do thak nang bomlo. Lapen Forest Department atum labangso abong krui aphan ne pon serak nang poputa chuning ripon thu. Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live. Lakhain koira trok duar baguri MSC constituency ke parlo dolamara ingdeng thomke brahini zonal Karbi Youth Festival ki jutsiar ni mesen pen pachunpon. Karbi atumta khekang thembinong elam do pindeng sumpot do jutang jubat do khekang thembinong puchini si hako pen jutang jubat elamiki amukha an dreamvet bivet si thekpon longlo. Lapen jutang pen chenglok penang anke Karbi atum longta kido sikyong. Lasi non Karbi Autonomous Council Kachariatum elamiki jutang jubat chipang chonang ji pusi Karbi Youth Festival puta kibi ponlo. Lapena constituency tinalongta zonal Karbi Youth Festival bipon rintilo. Pining anke zonal Karbi Youth Festival ingdeng thomke brahini pleng edlo. Lason thak thak si lakha inkoira trok duar baguri constituency dolamara longta zonal Karbi Youth Festival bipon. Lapen a unit tinatum wangsi ki kan chipate dunlo lasi Preni phai kreket hom surihini rankoi rapliar ni anke ki jutsiar ni lo. Bangsor ni ke chief guest ka chapon ke local MAC and Parta Education EM Richard Tobia Phansi phapon. Lapen duar bagori KCS zone president Sunaram Singh Narpen mai chari ponlo. Aluhi ke pachini mai ke phalam the secretary Sona Singh Be pensi than ponlo. Aluhi amana peng pen ka chitong EM Richard Tobia KCS Central Committee Hum Singh Be Nili Block Chairman Sanjoy Teron, Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, ex-BDC Chairman Harsing Hanse Penchenglok, Jutang Kaching Hona Parman, K Nok Bepo Anok Bipiatum Penangan Chitong Dun Rinti. Lapen pining asengkan ingdeng thomke brahini zonal Karbi Youth Festival Dolamara long aterang atum kachitong dun lake unit cap andu. Lapen kachepatea sona mungke penangan sondo. Lasi pining surihini raingkoi raplia sengkan ke zonal Karbi Youth Festival mesen me ed pensi pachun ponlong lopusi President Secretariat tumpen thanpon. Karbi Youth Festival zonal dolomara long nilifan chief guest ay sablang papono lapen ningarong pik pendak chitong duno itum Central Observer pra EM barim mate non KCS long Vice President Hun Singh Be penchenglo atum samedo lapen pini laso amai long raramai pi long chitong dun pen ning pathi ponlong lo rat doan afan sami je itum lason apor hud Zonal Festival duar baguri long sami chun pami pon long lo khai jutang jubat afan kaching hon word mun nili arpudotik kecerap dunyi fansi nili cicak lo lapen arpu avidas sami nili lake kata mi cerabun bom
News report Karbi Anglong live. Cheng bong lang sibuk lamalong jengka hawar Karbi risonim so rongaje arong bohong aliralon pen talon pon mesen pen pajut pon. Lason se jengka KCS Jona Maipu Dhon Singh Tiso Kongchon Bang Dhoniram Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Board Chairman Dhon Singh Dera Jengka Town Committee Chairman Sar Singh Phangcho kethekure tum kidoan lapen hamphang songatung chirap chitodun si mesen pen ingdeng thom kebrahini hawar Karbi risonim so rongaje ketalon pajut pon. Bangso hawar Karbi risonim so rongaji ketalon along tiripia mai pen kapin khada tengsi risonim so tumangpong ka chepatia son anta chepate pon. Unit cricket home an chitong pon si ason chepate pon. Bangso ang bong pen first base anong e long ponlo langmipi KCS unit, second base anong e long ponlo menmiji lutichari KCS unit lapen Karbi rong supi KCS unit atum third base anong e chepalong pon. Nong e kirona maya long pen phirangke tum karjupona ho jengkha KCS zona tum pen kisung katura alam lapen ningduk alam the chepaklang pon. Athe local MEC Pawan Kumar Rai alang li aphong tin lapen aningkan wang zonal Karbi Youth Festival kibi pon amit hang constituency along alhi sarpo amen pen kachapha pon deda phita kachetong dun de lapen tangkam ha kadure bidi sore kachirap kachetudun ave deda jok kasiksak do olo puta phirangke achatai pen ningduk alam the chepaklang pon. Keroni pen Mohanteron, Karbi Anglong live. Me ke cholake ahinave, athe me lake kai kita kedoron ede rapok ason. Jonghele thorsita me ason ing etik abangke amea data mebune. Lason zi kor kanthi constituency ke parlopon marlu langso timungarong amikar singlek thepen kahamrong pharpiat tumahem kedam tang phrini phai krehini ajo hawar Karbi risonim so rongaje katalon kelangduna phi kopi ko son penone hem me chopiden bangzo hem me ke chohod hemarlo ke doan lason si devak peri kasup hole pen danglok hemarlo ke doan asona bangke me chopondel kadoko ve lakhni so se anbak anam abangke me chopondel lo pusi ahema hempu pen ningche pon Pini pa ho? Tumi हमारा बाजी फॉल हम रहे कौन बाग ना हो इकलो कना हो के ला हेलो कने हॉर्मोन के ला हेमर लो के दो हॉर्मोन के चिलोंग ले पिन लो को पिला के ना हम के रबर रबर लो कसो हर लुंग लो थेंपी ting ang ton ne to ler lo yo kado we hisabe te kado hisabe te lakni bak ta bandu tet hai borta loke di thengpi talo gela hem talo ting nale set na ave ni tum ke festival lang nun pu madun lap lo pendak hem ke padela nilimun pita alam ta ave anu ta rang thong la puleyo Lasikor County Constituency Local MEC Mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisola Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongha Tumaphan Tong Sekot Pen Nangrapon Vek Thapusi Kisum Ki Phowek Singlek Thela Pen Achor Kahamrong Pharpiatum Chuning report nali tum kana ho ke robor an ke thengpi an ke kasu har lu hem lo matidi ke kadu we pen lak kon na ho don la Lagni sociology sociology Hedi ajat ta chilong le dat lo jo rang tik mi tik per the sang ajat per the ta long le dat lo la dak se tom lo oi mi chopon ele hedi to bi ta an ta chutun long le bang se sang ta na pi mai la an lo phuli an ta an chutun mo be bang se phuli ta na pi non ta je har long da bang se na pi lo baji kon baji pholam de tin tum ta festival dun lab lo ke chini ni la an nu kang thong alam ka be ke thang ta buji the da lo ti arju se ta bang chi ru rong lo kecil rusi kan lang lo. Amat tu nak anwen lo. Tenang li. Okay, kan. Chairman apa ya? Chairman. Okay. Karbi Anglong termas kap. Hawar ke hatpen Harsing Rongpi Karbi Anglong live.
Tang ni binya da berta bangki lapon si kang tonik lo dumi thak mi khardom.